Ia, ou te toe faatalofa atu Samoa i lou paia ma ou mamalu i lenei vaega o le aso, o le aso Lulu o le aso 17, ia feagai ma lenei vaega o California, ia po o le Maota Amerika, ia o le atunuu o lo o faapea ona atofaina e faaauau atu ai le matou tautua ana o siufofoga o le taeao fou i aso taitasi o le vaiaso. Aulia ma le manuia, ua faagasolo foi na soliata le la ma agai atu i lona nofoaga e masani ai, ia a o le foi la ua agai mai ia au o le pogisa, maea i feau ma galuega, tele ina taliu atu latou na usu le taeao, maota ma laoa, ia o lo o i luga o alatelevavave nisi i le taimi nei. A o le viiga lava ia ma le faafetai i le Atua, faafetai ua tatou toe aulia ma le manuia. Le gata o le aso e faitauina i aso o lou soifua ma lou ola, ia a o le vaaiga lautele i le agai atu o le faitauga o aso ma masina o le tausaga, ia ma tatou agai atu foi i le faaiuina o le tausaga, ia ma maea atu ai foi lenei tausaga tatou tuvae i le tausaga fou. Aua o le faitauga lea ua i ai, masina lona 9, toe 3 tausaga, ia ona tatou faamavae foi lea i lenei tausaga. Le mafai lava ona tatou ese le atunuu e ia ma paaga uo ma mamae a le tatou auaunaga, tatou te fesili lava i le pule aoao, o le pule aoao o mea uma, ina ia mafai ona o tatou mauaina avanoa o le mafuta mai o lona Agaga Paia e tautoalua i tatou i taimi uma o le soifua ma le ola. Faafetai tele lo matou Atua, faafetai i lou agalelei, faafetai i lou alofa. Ua mafua foi ona matou aulia o lenei ituaso ma lenei aso fou i lo matou ola, ona o lou alofa ma lou agalelei. Sa e puipui ma malutia lo matou ola mai le po anapo ma lenei aso atoa, nisi luga o alatelevavave, o nisi o faigamalaga o luga o le ea, o luga o le sami, o luga o le fogaeleele. A o le tatalo lava ia e faataunuuina i latou uma i mea ua agai ina ia faataunuuina i ai a latou faigamalaga. O nisi o faataotolia i aiga, falemai, o nisi foi o i totonu o le falepuipui, ia o le tatalo, laugatasia i matou Tama e i le alofa faifaipea o lau Afio. Ia, tatalo, mafutaina i matou e lou Agaga Paia seia oo lava i le toe taimi, toe minute o le tautua. Ia tumau mai pea lau Afio e faamatala loto i le mafaufau, sili le agaga, ia, o le tatalo ia mafai ona aoao mai, ia aoai mai lau Afio e te faamatala loto, e te faatonu, e te faapoto ia i matou, uiga so o se mea matou te faia, ia mafai ona fai se faleaoga mo i matou uma. E le uma le agaga faafetai Tama e, ia o lea ua faagasolo galuega a le Malo fou. Sa tuuina atu lava ia te oe le tatalo, ia le Afioga i le Palemia ma lana Kapeneta, aemaise le Fofoga Fetalai ma le Palemene atoa, ia leaga o taitai o lo matou atunuu. E ao lava ona o matou tuuina atu ia te oe ma fata atu ia te oe le tatalo. E manatua ai i latou le fitaituga ma le fita o galuega o le a feagai mo le isi foi 5 tausaga. Ia i ai le faamaoni ia i latou e faia ai le feau ma le galuega ua e totofi i ai. Ia faamanuia i o latou tiute ma faiva, mai ai le susuga i le Palemia, le Ao o le Malo, le Masiofo, le Palemia, Sui a Tofia, ia o Minisita ma faipule uma, o taitai o le Malo, taitai o Ekalesia, taitai o galuega, taitai o nuu, taitai o aiga, faapena foi i lenei atunuu ua matou nonofo ai. Faamanuia i lenei Malo tele, o ona manuia o lo o matou asapi ai, o galuega, o falemai, o mea uma e ono aafia ai le soifua ma le ola. Faafetai lava, ioe, ina ua oo mai le asiasi mai le mai i le tino, a o lo o matou i le atunuu e maualuga lona tamaoaiga faale-mafaufau, ia e ala ia i latou ua e toina i ai le meaalofa ua fai ma fomai. A o lau lava afio o le fomai sili, ua e tuuina atu ia i latou lau meaalofa taua o le atamai ma le poto mai lau afio ua faataunuuina ai o latou tiute ma faiva. I latou foi o lo o i totonu o le falepuipui, ia faia nisi o vaega latou te lagona ai lo latou le atoatoa ma fulitua ai, ae sagai ane ai o le tai i se vaega fou o le soifua ma le ola. Faamanuia i o matou aiga, o Ekalesia, tamai o latou taitai, o a matou fanau le o atu ma le foi mai i aoga. Faamanuia i latou uma. Faamanuia i le tautua ma le auaunaga o lenei aso. Tumau atu mea uma lava ia te oe, faamagalo le auaunaga lau siufofoga o le taeao fou, ona o lou suafa Iesu ole ma valaau ai. Amene. Ia, manatu Samoa ua tumau pea le alofa ma le agalelei faasoa o lo tatou Matai ua mafua ai ona tatou toe fevaaiai ma fetapaai ma fetepaai i lenei foi vaega o le aso. Ua agai mai foi ina alu ifo le la i lona nofoaga, ia ae agai mai au o le pogisa. I lenei itulagi o lo o matou faapea ona matou tautuaina atu ai lo outou paia ma lo outou mamalu Samoa, ia mai i inei i le Setete o Kalifonia i Amerika, ia o lona aai ua taua o Long Beach, i si tamai fasi pitonuu ana ua taua o Signal Hill, ia a o lona county o Los Angeles. Ioe, ia pei o lea foi ua faaigoa ai lenei lenei ia foi city, o le city ia e toe county foi e faaaoga ai le igoa lea o Los Angeles. Ia, a o lona Setete o Kalifonia. Ia, o matou aulia foi ma le manuia i le pule faasoa a lo tatou Atua e toatasi, o le tatou Matai Sili, ua na aumaia foi lenei aso fou e ui ona o lea ua matou i ai i lona tau faaiuiuina, ia ma agai mai le pogisa, ia a o le faitauga lava lena o aso. Manatua foi o le tu ma le mauiga o tagata o le nuu o le Atua e amata atu i le afiafi ae tau i le taeao le faitauga o latou aso. O tatou pei o le aso fou e amata mai le taeao, ia ae uma i le afiafi. Ae o le a matou faitau atu ia, amata i le afiafi, ia ona o le taimi o le tatou tautua ma le auaunaga. Lea ua ou vaai atu i le tatou taimi ua toe 6 lava minute ta le itula e 6 i le afiafi. Ia ua manatu foi ua uma ona ave le viiga o le Atua ma ua ia te lava lona lava viiga nei e oo i le faavavau. Ua ou saunia ia le tatalo e to matau ai ia ma taumafai e taiala ai le tatou tautua ma le auaunaga o lenei aso. E le gata o lenei aso, ia a o ananafi ma aso uma, ia seia oo foi i taeao pe afai na e pule alofa mai lo tatou Matai ma lo tatou Atua, e na te taitai atu lou soifua ma lou ola i le aso a taeao. Ia o le agaga faafetai lena. Le agaga faafetai Samoa le atunuu e, ia ona o avanoa le aumaua, ioe, ua tatou maua i aso taitasi o le ola, ia o lana meaalofa o le ea e manavaina, o le ia aemaise lava, ioe, ia o ai e fai se loto, o ai e iluilu ma talutalu, pe ana faapea, ioe, e oo mai i le taimi nei ua le mafai ona tatou fevaaiai. Ia, ae pei ona ou fai atu, o le olaga, o le ola, e pei lava o le emo o le mata. It's just like a blink of an eye. ioe, ia le soifuaga ma le ola o lo o tatou ola ai. A oo mai la i le aso ma le aso o lo o e soifua pea ma ou ola pea, o le mea la lena, tasi lena vaega lelei e amata ai lau tautua i le tatalo. Aisea? Leaga e i ai lava lou talitonuga, e pei lava o le emo o le mata ia le oo mai o le valaau. Ioe, o le mea lena e ta te taumafai lava e faamatala loto i lo tatou matai, e leai se isi o tatou e atoatoa. E leai se isi o tatou e a mea e latalata i le Atua i le soifuaga ma le ola i aso uma. A o le ola o le tagata e na te iloa lelei lava, le tatau ona amatamea i lou aso, amatamea i au fuafuaga o faamoemoega, ia o lena. E mafai foi ona fai mai nisi, o le a le mea e le fai ai ae le i faia le polokalame? Ioe, ia o lau tala ia te oe, leai, e le faapena. O le amataga lava o le tatou tautua ma le amataga mai i lona amataga, ia o lea lava lona faavae, ma e le mafai ona toe suia ma alu ese ai le siufofoga o le taeao fou, ia aua lau fita faafofoga Samoa, ina ua toe 3 minute ta le itula e 6 i le afiafi. Ia, ou te avea foi lenei avanoa lelei ou te faatalofa atu ai Samoa, ia, mai lava i le lau ao sinasina, le au matutua, o tama matutua ma tina matutua. Nisi o i latou lea ua tatou faaigoaina o matua tausi. I latou foi ia ua matua le toe aoga i se mea, pau lava le latou faiva o le faufautua ia tatou le fanau, pau lava o tatou la, na o le fafaga lava. O isi foi matua, ua tau maua i le mai foi lele ua na le manatua, ua galo mea, Alzheimer. Ua na le manatua mea, a taulu faatolu atu lava i le fale o lo o i ai le loomatua, o le faatolu foi lena fesili mai ia ita po o ai ita. Ae i ai lava la le taimi e ta te vaai atu i na ituaiga tagata, e le misi lava le mea o le memumemu foi lele o la e fai le tatalo. O lona uiga, e galo mea uma, ae le galo le Atua e ou le ola. O isi o matua, tama matutua ma tina matutua o lo o maua pea le malosi i le tino, le mafaufau, o lo o latou nei o lo o tui ia le mulipapaga, ioe, o lo o faapea ona latou tapuaia o tatou faiva, ia po o fea lava o le lalolagi o lo o tatou taape i ai, e le galo ia i latou. E le gata ia i latou o le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga, ia, e manatua uma le atunuu uma, e le gata o tatou o le diaspora, o i latou o lo o nofo i totonu o le atunuu, o le aufaigaluega totofi a le Atua, o le latou foi pitolaau o le tatalo mo i tatou uma, le agaga faafetai lena. A o ou sa ma ou paia Samoa, ia e faigata ona tolaulauina leaga o oe o le fue lavelave, ioe, o le vao filifili, o le i'a i viivia, e leai se poto, e leai se iloa, e leai se atamai e mafai ona ia toe autalaina, e mafai ona ia faamatala loloto ia le Samoa ua uma ona tofi. E leai lava se poto, ioe, na ona o tatou faapea ifo lava o ou paia Samoa mai lava i le oneonesa o le Tuimanua seia paia ia le fafa o Saualii, ia le vaega o le atunuu mai lava i lona matafanua seia paia siu o le fanua. O vaega ia o lo tatou atunuu, e leai se tasi e mafai ona ia toe suia. Ioe, e i ai lava i latou ua pei ua tau agai lo latou manatu e i ai le, o paia ia o Samoa ua uma ona faataotooto, e leai se isi se maemae faapea o le a sau na te suia. Ioe, aua e silafia foi upu a le atunuu e mamala. Ioe, ina ne i te i ua e naunautai i sou poto ma sou atamai e te suia mea ia, pau lava le tala, ia leai. Vaavaai ma le atamai, silasila totoa. Ia, o lena Samoa le atunuu e, malo le tauatai, malo le faatoatoa, malo le pale, malo le sui, malo le faamalolosi i feau, tiute ma faiva ma galuega, ia po o e nofo i le fale, ia po o e usu i le taeao, a o e feagai foi ma ni faigamalaga i lenei taimi o le aso, e faatalofa atu ia le tatou auaunaga, le siufofoga o le taeao fou ma lana tautua o aso taitasi o le vaiaso. Matou te faatalofa atu ia te oe i le suafa manumalo o Keriso, lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Ia, ae alo maia, manatu foi ia o le a tatou agai foi ia tatou talanoaga masani, ia taumafai lava e logologo puialii lo outou paia ma lo outou mamalu. Ua ese foi lenei vaitau. Ua ese foi lenei vaitau ua tatou i ai. Ua le o toe tutusa ma le taimi na tatou ola mai ai ma o tatou talavou. Ia, faatalofa atu ia Rini Weta, o lo o mafuta mai Newcastle, Australia, malo faafetai. O Matea Tuaua, faatalofa atu i le tautua Aukuso Limu, ia malo le soifua. Ia faapena foi ia o lo o mafuta mai foi le tuafafine ia Talai, malo Talai, Tumanuvao Smith, ia soifua manuia i lau Afioga Tuilaepa, ua malu mai lenei, ioe, sao, ua malu mai lenei afiafi, pei a pau mai ni timua. E moni lelei oe Talai, faapena uma lou ua tilotilo atu i fafo, pei ua tau faauli mai fafo le matou foi pitonuu i nei Long Beach. Lea e le i taitai oo le taimi e goto ai le la, a lea pei ua tau pogipogisa mai fafo. Ia, faafetai tele. Talosia o manuia oe, ia le tina ma le aiga. Faafetai le feiloai mai. O Papa Lomano, faapena foi ia le saoai mai Ava. Good evening, ia faapena foi. Faatalofa atu. Edward Tunia Lomiga Matafeo. O Nicola Ulu, ia faapena foi ona faatalofa atu ia Limapoa Timoteo. Ia faatalofa atu. Malo le soifua maua i lau susuga Tuilaepa, ia ma le polokalame. God bless. Ia alofa atu, manuia ia le faasoa. Faafetai tele Limapoa. Ia faatalofa atu foi ia Taluai Galuega, mafuta mai i nai fea Portland, Oregon. Ia malo faafetai. Faafetai ia le feiloai mai. Ia e faatalofa atu foi ia Vaaloa Sifuiva, mafuta mai Brisbane i Ausetalia. Malo faafetai. O Tanuvasa Toga, Luisa Tanuvasa, faatalofa atu foi mo oe, ia le tamaitai, faafetai le feiloai mai. Jean Collins Purcell, faafetai, faafetai tele lava mo le tatalo amata. Ia, faafetai. Legend, Lemi Toleafoa, talofa uso, ia ua e toe alu atu lava ta te le i feiloai. Ia, faafetai tele mo le mafuta mai. Tunu Mafono Ela Matai Rata. Good morning. Ioe, ia, Tuilaepa ma le faletua. Live from broadcast lau lupe faalele. O, ioe, o le lupe faalele, ia manuia le polokalame, ia le igoa na le ua sui i ai ia le tatou tautua ma le auaunaga. Faapena foi ona faatalofa atu ia Vaalotu Levi, faatalofa atu ia le tatou tautua ma le auaunaga i lenei vaega. O Valasi Sefo, ia malo faafetai. Luma Pauli. Talofa Luma, malo le folau manuia. Leone Faauta Mareta, faapena foi ona faatalofa atu. Jean Collins Special, malo. Faguu aulelei o Isele. Kalala Satele, faatalofa atu lau Susuga Tuilaepa, ia faapea si ou faletua, ia malo faafetai. Manuia le polokalame, alofa atu, ia o le tamaitai o le matou turf, o le teine titi Long Beach, ia tamaitai ia Kalala, faafetai tele ia le mafuta mai. O JSJ a T, faatalofa atu, faafetai tele ia le mafuta mai. Paulo Olo Maleva, Olo Maleva, ia malo, faafetai, faatalofa atu foi ia Gaule Malie O'Keefe, o Evo Lave Faatonu Tofa, o Mati le Pule, talofa Mati, ia alofa atu i lou ia Toa o Malatai. John Paul, ia faapena foi ona mafuta mai John i fea, i Aukilani, Niu Sila, malo faafetai le mafuta mai. Tavita Lio, malo, faafetai Tavita, mafuta mai i Aukilani i Niu Sila. Ia faapena foi ona faatalofa atu ia Losi and Jester, o Maria Lesina Tavae. Ma le toatele o i tatou, ma le toatele o i tatou faamalulu atu, ia pe a le oo i ai lau ua fai si mamao tele o nisi o i tatou i luga, ia ae ua i ai i se taimi, ia faatalofa atu foi ia Inosia Fatumiti Soli, ia Mareta TNJI Oka. Ia mafuta mai ia Kalai, gafa ia Kalai mafuta mai i Niu Sila. Malo faafetai. Ia, manatu feoloolo foi ia ni nai mataupu e fia talatalanoa foi ai. O le aso, manatu lea ua matamata uma i ai le toatele o i tatou, o le feiloaiga na atofa mai ina ua maea le faatautoga. Ma atofa mai ai loa faataatia ia polokalame faataoto e le i toe faatalia ia i ai se isi se i vae se vaiaso po o le a. Na ona uma o le faatautoga the same day na faataoto mai ai ia nisi o vaega pei na agai mai ai i le aso lena feiloai ma le media ina ua uma le faatautoga, agai mai i le aso ananafi, ia pei o lea ua tatou vaavaai ai, ia lea la ua saofafai i totonu o le Kapeneta. Manaia le feiloaiga a le Palemia lava ia, ia ma lana Kapeneta i totonu o le potu o le potu o lo o faapena ona faatinoina ai galuega faale-Kapeneta le aso lea ananafi. Ia, e pei lava o lea ua tatou vaai, lea ua aveaveai mai ai lava ia le faiga lea. Pei o lea ua amata ona faaauau mai i totonu o le lio o le latou lava mafutaga i totonu o le vaega a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Lotu le taeao, lotu le afiafi, lotu le aoauli. Fai le mea o le fai le foi le anapogi. Lea ua tatou vaai, lea ua oo mai i totonu o le potu o le pei se conference room foi lele faapitoa ia mo le Kapeneta a le Malo. Ioe, lea ua aveaveai lava mai lea ua tatou vaaia, ma e le o toe na ma le laina ia le taua o mea ia ma vaega ia, lea ua aumai i totonu o le totonu o le fale o le Malo, ia o lea ua aveave ua tatau ma ona mea. Ioe, ma e leai lava se isi mea e alofaga i ai le mea o le tagata Samoa, o lou tagata soifua ma lou tagata. O tatou, tatou te ulavavale ulavavale ai i lenei olaga. E oo mai loa mea tatou te vaai atu amata ona agai mai auomala, ia na te i lava lea o le tatou Atua ua pisi atu le laina o tatalo. Ioe. Peitai le mea lea ua faataunuu e le Malo fou, pei o le a tau aloalo lava le faaaoga o le faatuatua i le Atua i le FAST, taatia le FAST e i ai foi le taimi o le FAST ia. A o le faaaogaina e le Malo fou o le faataotoga lea, o se faiga sili lea ona matagofie. O se, e moi lava e fai lotu, peitai e le i matua, o le taimi lenei ua pei lava amata ananafi le latou, te vaai foi o le a faasolo ae le camera. Na e vaai lea o tagata uma ua alu uma le mafaufau, concentrate tagata uma. Ioe, i le amataina i le lotu, ia e tapue ai mafaufau ma agaga o tagata, a o le i talanoaina ni mataupu faale-Malo, ia pe faale-atinae o Samoa, po o ni mataupu faale-lalolagi, e amatamea lava i le pei o le faiga lena lea ua tatou vaai atu ai. Ia atonu na faapena muamua, peitai, ia o lea ua aveaveai faiga ia sa i totonu o le Maota Samoa i Vaitele, lea ua agai mai i totonu o le potu faale-Malo, ia aua lava ana fonotaga faale-Kapeneta. Ona le la na usui ai, e le gata o le Palemia, o lana Kapeneta, ia o Minisita, ma Minisita Lagolago uma na i ai. I ai uma, na ou taumafai e saili pe i ai se isi na misi, peitai na i ai uma. Faatumulia itu e lua o le fale i le aufaigaluega a le Malo, au ACEO o le a foi, ia, o au CEO, ia, ACEOs, ia, ma uluulu faauluuluga o ou te vaai atu foi la, e pei e i ai ma tagata faigaluega, o isi pei na ou vaai atu i le NPF i le saofai mai e le afioga ia Lemalu Christina, pei o ia lena o lo o faauluulu i ai le po o le CEO o le NPF. Na ou vaai atu i lana toniga mumu, na ou faapea au ia po o vaai atu la leai e uniform uma ia le au tamaitai ofu mumu na sa i ai. Ia pei o le latou logo foi lele i i le NPF lea na ou iloa ai, e la o le aufaigaluega uma a le NPF lea na o atu ma le latou Pule Sili i lea foi. O lona uiga e le gata la na o CEO, ae i ai foi ia CEO ma ACEOs, ae sa i ai foi lana tagata faigaluega o nisi departments a le Malo. Leitioa a faatumulia, leitioa a faatumulia. O se faiga matagofie tele. E le gata i lea, ou te talitonu foi, e i ai se taimi ia ma i latou foi e faauluuluga o private sectors a Samoa, ia po o kamupani tumaoti. Ou te talitonu foi na i ai nisi o i latou i totonu o le mafutaga lea analeila, but I don't think na i ai nisi o le private sectors e loa na o vaega o le aufaigaluega a le Malo lea na faatumulia ai. O le taua o le mafutaga lea Samoa, e tapue ai mafaufauga, leaga o le mea moni ia, o le toatele o latou la e saofafai, latou te le faatuatuaina ia lea foi Vaega Faaupufai ma ana ma le faataatiaga o lana tautua ia Samoa. E i ai lava le tagata e saofai i o analeila, e tetee lava lona loto. E moni lava le tala lea e fai atu. A e tago nei e mea na sa ou faapea au le aualii pueata, ia tele se taimi faasolo ai le camera e tago loa le scan tagata uma, o lana body language, o lana pupula, ioe. Ia ua na uma loa le failautusi o le Palemia, o le Ofisa Palemia, sosoo mai ma le alii na faalausina, ou te le iloa po o ai sina tamalii. Sosoo atu loa ma au apaau, logo i tino. Ae tago la e matai, ia, e faamatala mai lava i lau vaai atu i tagata, e te iloa lava le tagata o lo o fiafia i le sauniga o lo o fai, e te iloa foi le tagata e. Ae o le fiafiaga la i lou loto, o le aumaiga o le feau. O le avea o le aumaiga e le afioga i le Palemia, o le feau ina ia laugatasia ai tatou uma. Ua uma tatou faiga vaega faaupufai. Ioe, afai sa e i le HRPP, afai sa e lagolago i le FAST, e le o se toe taimi lenei o ni faiga vaega faaupufai. O tatou o auauna a le Malo. O tatou o solovae a le Malo. O tatou o tavini a Samoa. Manaia ia upu. Ioe. Ma le isi lava lena tala, ioe, afai lava e te finagalo malie e te lagolagoina le faigamalo fou, ia, tautuana ou tiute ma faiva, ia e faamaoni i lou valaauina. Ae afai e leai, o le tala na fai mai, e le oge tagata le atunuu. Meaning, a iloa loa e te le fiafia i i, faamavae loa e alu. A o le kilivaga o le deliverance o le a le afioga i le Palemia, e le i faapea atu e a foi, a mea, faamavae loa le ae alu. Pe masani ai isi foi taitai. A o le uiga o le upu, afai e te le lagolagoina le faigamalo ma e te le, ioe, i mataupu talanoaina, aemaise o tiute ma faiva feagai ma le tagata lava ia, afai e te le lagolagoina, pe te le fiafia foi i ai, e le i fai atu la e te malolo pe te faamavae, ae fai mai le tala, e le oge tagata le atunuu. Ioe. Le tago lava lea o le tagata e faamalu le faiga o le tala. Ioe. E E faamalu, faapena le mea o le tagata e loloto le tofa. E mamao le tofa, e ave ai upu e fetaui ma tagata, e logo lelei, e logo malie i tino, ia upu e momoli ai le feau. Ioe. Ia, e nofo lava la le tagata faigaluega a le Malo, a ia ona iloa, ua fai si umi o safa le tatou atunuu e afua mai tagata faigaluega ia a le Malo. Ioe. Ae vaai lea e avatu lava, a o lea ou te fai atu, a na faapea o le system a le Malo lenei i Amerika lea e faaauau e le Malo fou, e fai sao atu lava ua leai uma lava latou. A o i la, e tatau ai i tagata galulue a le Malo. Afai e te le i lagolagoina le Faatuatua i le Atua Samoa po o le Afioga i le Palemia ma lea foi vaega o le Malo, talia i le taimi nei mea ua i ai. E moomia lo outou tutu faatasi, aisea? E le mafai ona sau se isi e tavini ma sona tuiga. E tau loa le tavini o lalo. Ioe, e le mafai ona sau se tavini ae sau amo mai ma lana tuiga i totonu o mea ia. E te sau loa oe o le tavini, o lena. E ave uma mea o ia te oe, e te auauna ai, e te tavini ai ia Samoa. E le mafai ona sau e sau e tau oe o le solovae, e tau oe o le a foi, o le mulumuluvae, e tau oe o le tavini, e tau oe o le auauna, ae sau ma tau amo atu lau tuiga faapea o au e maualuga ou faailoga. O au ou te sau mai le aiga lea, o au ua leva ona ou i totonu o le Matagaluega, o au ma sili mea na i fafo, sili le taliga mea na. Ioe. A e tago e toe e faamasega lelei le taimi atoa o saunoaga a le Afioga i le Palemia, na e tago lea e tuu faavasega na e iloa ai laia lea. O lona aotelega lena, o mai e galulue faatasi. O tatou o auauna a le atunuu. Ua tatou i le tatou taimi lenei. Tuu le fevaevaea'i i mea sa masani ai i faigamalo ua tea. Tuu lou galue faapito i le mea i le Vaega Faaupufai e te agai i ai. O mai e galulue i le mea lea. O le a le mea lea? E fai le galuega mo le manuia o le lumanai o le atunuu atoa. Ae aua ne i faailoaina, manaia ia. Mo au lava ia, to lou pulou i le Afioga i le Palemia, na ona amata ave i le Atua. O le agaga o le Atua e na te faamaluina le maaa o outou finagalo ma o tatou loto. O le agaga lena e ala ai ona tatou apaapa i le agaga i le amataga o mea uma. Aisea? E mafai ona tatou faia mea without that spirit. E mafai ona tatou faia. A o lona faaletonu la, e iu vale mea tatou te faia, mea e faalagolago lo tatou. Mena ua ou faalogologo ananafi i le fono a le Kapeneta, le latou uluai fono i totonu o le potu lea, ma le uluai, ma le feiloaiga ma le aufaigaluega a le Malo. Oka se manaia. Pepese le pese, pepese fiafia, faitau le Tusi Paia. Ioe. Tauloto o Ieova o lou leoleo mamoe, oi leai se mea ou te mativa ai. Manaia ia, matagofie i lona amataga, ia, i le aumaiga o le Ieova o lou leoleo mamoe o ia. Ou te talanoa loa i le tusi le Salamo lea 23, tatou talanoa i le Atua o le host, o le Atua talimalo lelei. Lea la na pei na agai ai o tatou o leoleo mamoe lelei. Ioe, o tatou, ia fai tatou ma leoleo e leoleo le Malo o Samoa. Oka se manaia. Ae pei ona ou fai atu i le vaai a le tatou polokalame i le tusi lea a le Salamo 23, o le Atua o le host. O ia na te hostinga oe ma au ma tatou. O le Atua o le tatou leoleo mamoe. E na te ave tatou i le vaomua e fafaga ai. Na te ave tatou i le mea lafulemu tatou te taooto ai. O le host, o le tagata e na te hostinga lou tagata ma lou tagata. Lea la na faamanatu e le Palemia analeila, ia outou silafia, O le Atua lava ia, o le leoleo mamoe lelei. A o tatou, o tatou e leoleo i mea totino o le Malo o Samoa. E moomia le faamaoni. O upu tomua, o upu amata, o upu faamalosiau, o upu faaleagaga e faatupu mafaufau i le aufaigaluega a le Malo. CEOs, ACEOs, ma isi tagata ofisa o le Malo. Sa ou vaai atu i le pule sili o le Samoa Airways. Ia, a le kamupani vaalele a le tatou atunuu, ia le afioga ia Fauoo Fatu Tielu. Sa ou vaai atu ia Fauoo, sa ou vaai atu ia Lemalu, o le pule sili o le NPF, sa ou vaai atu i tamaitai foi lele na toe extend ia lana nofoaiga e Fiame ma le vaega, ia o le tamaitai o Peseta Nomea Simi. Ia, sa ou vaai atu ia o ai le isi, sa ou vaai atu foi i le tatou Loia Sili, na e Saitalane o Peseta, ia i lona ofu mumu, ia o le tamaitai o Sua Helene Warwick. Ia, sa ou vaai atu foi i o ai nisi tagata. Ia, o le alii Komesina o Leoleo, o le alii o Auapaau, te le iloa si alii Laulisina le sa sosoo lava ma le failautusi o le, te le iloa le igoa o si alii, ia po o le a foi le department o Samoa, ia o lo o galue ai. Ae pei o pau na nai tagata ou te tau iloa, sa ou vaai atu, ia ma aumai. It was a powerful message. Tasi lea mea o le taleni lea. It's a talent. Samoa, that is a talent. E le maua e taitai uma. Ioe, o le mea lea. O le gagana e aumai ai le feau. O le gagana e aumai e tusa lava la pe le a le ituaiga foliga e foliga ai, a o le moliga o le feau e oooo i manatu ma lagona. E taia ai faalogona, ioe, ma goto ifo, e mafai ona faapea sole, e sao lelei lava. Leai ma se mea se aoga lau alu e lagolago le isi Palemia ma le isi Vaega Faaupufai. Leai ma se mea lau alu, a o lea ua faataoto mai faiga sili ona matagofie matou te ui ai. E le faamataua tatou, e le se, o le Tusi Paia e le o se mea tau faamatau pe tau faafefe. A o le mea e na te aumaia upu o le alofa ia i tatou. O upu la ia na talanoa i ai le taitai analeila. Mea ia tau o upu alofa. Aisea, o lau faaiuga e faia ia sao ona fai, e afua i le talanoa atu a le ua outou tautaitaiina. O le taitai o le Malo, fai mai le alii failautusi lea o Agafili, matou te talanoa atu o oe o le tamā o le atunuu. E te talanoa mai ia i matou o le fanau, o oe o le taitai, o le tamā o le taitai. Ioe, e manaia upu, manaia upu e osiosi ai le feagaiga i le aso analeila a le aufaigaluega a le Malo, o Faauluuluga o Matagaluega taitasi, o tagata faigaluega ma le Kapeneta. Manaia lona faataotoga, na uma loa foi na agai o i le aufaigaluega, ona agai mai loa pe taumafai e compare ia tagata faigaluega o le Malo ma nai Minisita o le a latou galulue faatasi. Level lelei ia le faataotoga o le tautalaga, a e alu lelei te faalogologo lelei ai ma vasevase lelei ia vailaina o upu ma tala ma le tuumaiga i totonu i le kilivaiga o le message, ina ia faigofie ona sink in. Ia. Lea ou te taumafa atua. O lea ou te taumafatua au, ioe, pe ua toe mou atu. Ioe, tulou. A o se vaaiga matagofie e a e toe vaavaai i ai ma e toe na tago le faitau i vailaina o le saunoaga a le alii Palemia ma lona faavasegaina o le mataupu i lea mea ma lea mea ma lea mea. Tai pei lava o lana lauga i totonu o le faatautoga. Faavasega lelei lea mea ma lea mea ma lea mea. Tuu le polokiki i le aufai polokiki ae fai faalelei le galuega a le tagata ua valaauina ai. Saunoa tasi na vaega o le saunoaga. Aua le faapolikikia outou, e le o outou e le i, a e fia polokiki loa, a la i le isi itu lea saofai atu ai ia le Kapeneta. Fautuaga tuusao malolosi e avatu i le a? I upu malu o le atunuu. Ioe. Tuu le polokiki, tusa lou fai mai, e le i faapea mai, tuu le polokiki ia matou. Tuu le polokiki ia matou. A o le feau na avatu, taatia le polokiki ia i latou e faia galuega faapolokiki. Ae sagai ae ai o le tai, alo i outou faiva, matua saati i outou faiva, ia iloa e Samoa lo outou faatuatuaina o le atunuu ma ana tofiga, o i latou ua tusilima i ai ia le komiti e vaaia tagata faigaluega a le Malo, tou te maua lea avanoa, tou te maua lea avanoa. Aua e le i faapea na komiti, na tou tusi talosaga uma lava. Na tusi talosaga ma talia a outou tusi talosaga na mafua ai ona outou saofafai i nofoa. Ioe, faapena foi la ia i latou ua fai ma Minisita o le Kapeneta e le i maua fua. Na, ioe, na, they went through the process as usual. Ioe, o le process e masani ai lea nofoaiga ma lea nofoaiga, ae le se e le o se process faigofie. O outou tagata galulue a le Malo, e fai outou application, tusi tou tusi application, ia ona faatalitali lea pe te maua pe leai. Ioe. Ia, o lea la ua fai mai le isi tuualalo, a e fia polokiki oe le te nofo, tuu le galuega ae alu i le isi pito lea e nonofo atu ai Minisita. Alu, lona uiga o le tala, e te alu e te tamoe i le palota. Ae aua e te taumafai e faapolokiki au galuega e faia, e le ese lava lou valaauina, e te le i oo i le level lena. Ioe, ae tasi lena mea o lea pei o le faaletonu lena o lea e i ai Matagaluega a le Malo. I latou ia e faauluulu i ai le Matagaluega. E oo mai lava i le taimi nei, ioe, ia, lea ala ai ona tatou vaai, o le 2AP, ioe, o TV, o a isi mea o Matagaluega a le Malo, lea so obviously le latou faaituau. Ioe, a ua tatau nei loa, o lea ua outou vaai, o mea a le Atua, e le aloalosa lava, a oo lava ina tuli oe, tuli oe. Ae ia e iloa, o le faatonuga a le Atua, e tatou te ui foi i auala i patupatu ia ma omoomo o le auala. E le faapea se auala kapeta, se kapeta lafulemu, ia ma se auala talamolemole tatou te savavali ai. Leai. E oo lava foi i le Palemia ia, e oo foi ina ia talanoaina le ao o le Malo, o e i latou o lo o i ai. A oo lava ina fuli mai le atunuu e fai ni a, i ai o mea ia, e tatou e vaavaai uma i ai. Peitai, o le Malo fou ua tulai mai ma le filifilia e Samoa o i latou, tatau ona outou amanaia. E tatau ona ave i ai le respect, ioe, ma ava ia i latou. Ioe, ava ia i latou ua tautaitaiina. E ui ona o lea o lo o faamamasagia e nisi o tagata, ia, o lena. E pei e tasi lena mea. Le isi vaega o le saunoaga, vaai outou, o le afu o le mea oona. Ioe, e moomia se aufaigaluega e lufilufi lima lelei, le tamaoaiga o le atunuu. E aafia ai tagata faigaluega, e aafia ai le Kapeneta. Aisea? Leaga tasi lea poloketi tele o le a? O le la le toe tau, tau ia o le miliona, leaga o le miliona le amataga. Ae tasi le poloketi o lona uiga, o lea saofafai i le itu o le aufaigaluega a le Malo, le auvaega a le Malo foi e te vaai le a oo ina tufa tupe, e i ai le aualii lena na ou vaai atu i le isi alii lena sa i ai ma le aufaigaluega a le, ou te le iloa po o i totonu o le Matagaluega, po o tama ma tina, alii ma tamaitai. Ia pei uma o le Matagaluega lena sa i ai le lufilufiina. Ae sa ou vaai atu foi la, o faipule uma o le Kapeneta, o latou e faauluulu i ai le tasi lenei poloketi sili ona taua le Malo, o le a? O lana poloketi miliona. E fai mai la le upu o le susuga i le Laaulialemalietoa, ia po o le outou, ia outou silasila totoa i outou tiute ma faiva. Ia outou manatua o le afu o le mea oona. O le afu o le mea oona. O lona uiga, e moomia afai e te le iloa e oona le mea o le afu. E taste good ia te oe le afu, ona e iloa lea, tatau lava ona fai e oe lou faaiuga. Aisea? Leaga o le uiga lena o le tala, o le afu o le mea oona. E aua e te inu ai i e ona. Ioe. O le afu o le mea oona, aua e te tago e tuu i lou laulaufaiva i e onaona ma e tifatifa solo ai. Manaia o le faamanatu. Manaia tele lea faamanatu. E le gata o le aufaigaluega a le Malo, o alii ma tamaitai pule sili o Matagaluega, a le fai faalogologo i le Kapeneta. Leaga o i latou o faipule o le a faauluulu i ai ia fono faavae taitoatasi. Tou e aafia uma lava le potu atoa le tala. O le afu o le mea oona. E le tatau, le tatau, ioe, ona tuu i ai se tagata e le ia te ia le talent po o le alofa i le atunuu ma lona itumalo, o le alofa moni ma le faamaoni e afua ai ona faapea le upu, o ai se o lo o i ai le lufilufi lima lelei. Ioe, o i latou ia e moomia i i i faiga ma le lufilufia o le tamaoaiga o le atunuu. Aemaise foi le lipoiina o ana upu i le vasega upufai a le atunuu. O le fautuaga la, tuu le mea tau o le polokiki, ia po o lou nofo e fai faapolokiki i ou tiute ma ou faiva, tuu. Aua tou te faia, e le o sautou lea matafaioi. Taatia le faapolokiki ona faasino loa lea o le lima i le itu o lo o saofafai mai le Kapeneta. Afai e te fia polokiki, faamavae i lau Matagaluega, ae laa mai le isi pito e te alu e tausi le itumalo ma faamalie le itumalo mo le isi 5 tausaga. E te alu ai i le palota. E le faigofie. Na aumai, na pinpoints mai foi e le susuga i le Laaulialemalietoa. O nisi foi o latou o lo o saofafai mai le itu lea i le Kapeneta, na saofafai i lona uiga na see i seevae na e tou te see ai. Ioe. O le toatele o i latou ia o lo o saofafai mai le Kapeneta, sa saofafai, sa fai ma CEOs, fai ma ACEOs o Matagaluega e tele o le Malo. O le faamanatu lena, ioe, o le faamanatu lena a le afioga i le alii Palemia, e faamanatu ai i lo tatou atunuu, e faamanatu ai i le aemaise lava. E ese le taua o le taumafai o le alii Palemia e aumai faatasi ia Faauluuluga o Matagaluega ma lana Kapeneta. Ia maua le mea tau o le galulue faatasi, aua le i ai mea tau o le galue taumatemate. But here is our nature as a human nature. E fai lava le feau a le taitai, ae fai mai le natura ia i tatou. O tagata uma ia na i totonu o le fale, e le atoa i ai. And trust me, trust me. E le atoa i ai leaga e tautala mai le natura o mea ia i tatou. E le atoa, a faapea e 2,000 tagata ia na i totonu i, e le, not agreeable by that number, the 2,000. E i ai lava tagata e a foi, e falala ese. Aisea? Leaga that's our nature. Ioe. Ae a tapue tapue ia a faapea la o oe o le tagata e te tetee i le talanoa mai a le ua fai ma taitai, e tumau pea lou lagolagoina o le mea na e ola mai o e lagolagoina le HRPP. There's nothing wrong. Ioe, just give in. Give up. Ioe, ia le tofi, e le fai se isi mea manaia. Fai se isi mea e te iloa e agavaa mo oe, ae tuu le avanoa e sau ai le isi tagata e alofa i le atunuu, e alofa i le faigamalo, ia benefit le atunuu atoa i sau galuega. Ae te sau loa la oe toatasi e o upu o le, ioe, o le lago mate e tasi, e gamuleaga ai le suauu. O upu na a le tatou atunuu. Ma e le sese, e le teitei foi la, po o ai tagata na faia ia upu. Ta te fia iloa po o ai le uluai Samoa na faia le ituaiga, na faia ituaiga, lea, se metaphor. Na faia ituaiga tala ia. O le lago mate e tasi a mate, a lea tou te iloa lelei lava le lago, o ai na te lagona se manogi pe a mate. A o le uiga o le tala, e leaga le suauu matagofie ma le manu pe a pe ai se lago e tasi i totonu. E gamuleaga ai, e manuleaga ai le suauu. Le uiga la lena o le tala. O le tagata la lea na faia le upu lea, e malamalama lelei i le mea tau o le natura lea ou te pese atu ai. Aisea? E le asa tatou ma le lago e mate pe i totonu o le suauu. Lea la, a faitau foi i le faatautoga lea na fai ananafi, lea na fai i le 2 aso talu ai, na tou vaai i ai e maua e omai fai mai, oka, matou lagona i totonu le mamalu o le Atua. A lea e ataata ai lava le isi tagata i totonu. Matua tiga le loto. Pasi faafia e faapea le kamela. Pasi faafia e faapea le kamela. Ou vaavaai atu i le tagata tonu la lea na tala ai ia lau, ia si au paaga na po, ia le tamaitai o Moafanua. Ioe, Moafanua Tupai. Tagata tonu la lea na faia le taufaaleaga lea. Ae faatoa uma le ia le faatautoga. Ae na pe faatolu ea na pai ane i ai le camera, nonofo mai ma lona toalua i luga. Ta faapea la taita, ai ua atonu ua ootia manatu ma lagona. Tou te talitonu la outou i lau tala lea e fai atu. E oo foi la i le saofaiga lea na fai analeila. E saofai ai lava le isi tamaitiiti ma le isi teineitiiti. Saofai lava le isi faalalusina la e i totonu. Ua leva ona ia lagolago le isi vaega. Ae ta te mafaufau lava, e i ai se faiga foi lele e mafai ai ona tago e give in mea uma lava, ae ta te alu e fai le mea sili for the sake of the whole country. Ia taatia ia le Palemia, taatia ia lana Kapeneta, pe a faapea e mimilo pea le tagata i le tulai mai o le taitai e ese i lana vaai. Taatia la le Palemia. Bypass, bypass le Palemia i lau vaai ma lau silasila. Ioe. Ae bypass le Palemia, ae tau lau vaai i le atunuu. Ioe, pe a faapea ua e le, ae vaai oe, e te bypass ina loa le Palemia, ae te taumafai e faa, e le iu lelei lava. E le iu lelei lava. Leaga e i ai mea e tau o le chain of command, e te ui e faafasitepu ai lau agai o oe o le tagata faigaluega a le Malo. E le mafai lava ona e alu atu e talanoa i le CEO, a o lea e i ai lau supervisor, e tatau ona e talanoa muamua i lau supervisor. And then lau supervisor, ave i le ACEO. Ioe. And then the ACEO up to the top level. E faapena le mea e tau o le chain of commands i lenei atunuu. Masani tele ia. Ioe. Leaga na ou i le level mea tau o le, ioe, o le supervision po o le superintendent i totonu o galuega sa ou i ai. Ou te iloa lelei la mea ia. A sau le tagata faigaluega e te sau ia te oe, na fai atu lea, o ai lau foreman, o ai lau lead man na i ai. Alu e fai lau lead man. E sau la le general foreman, e aumai le message ia te oe. E le mafai ona alu atu le tagata faigaluega, alu sao i luga i le superintendent ia po o le general foreman. Ioe. So o mea uma ia, faleaoga uma mea ia. Afai la ua e manao e bypass ia lau CEO, ae bypass ma le Palemia, ma lau Minista, leaga o le nea, o oe le tagata faigaluega. E i ai lau supervisor, e i ai lau ACEO, e i ai lau CEO, e i ai lau Minista. O le Minista la, na te avea lou leo i totonu o taimi o le Kapeneta. Pe a faapea o tau file sau complaint. Ae aua te alu sao lava, bypass tagata i luga atu ia te oe. Ae taumafai te alu sao i luga, ioe. O teitei nā mafaufauga faapena. E pei leaga o lau tama, o lou uncle, o lou, ioe, o ke alu nei i ai a. E le faatagaina e le Malo o Amerika ia nā ituaiga faiga faapena. Ioe. Lea ou te talanoa atu au ia i le system a lenei Malo leaga na ou sau i nei, avea ou vasega, ou aoga, ia ma ou alu atu faigaluega. Ioe. So e malamalama tele la le system a le atunuu nei, ina ia mafai ona laugatasia ma fesoasoani foi i le tatou Malo. Le fono la nei, e i ai a tagata e te vaai, a ou tago nei e vaavaai le latou facial expression, e te iloa atu lava e pei ua le, pei ua bored ia ia. Ioe. A o e faalogologo mai i lau polokalame, oe lea, e lelei na sui nei lou mafaufau. Ioe. Either go ahead and resign from your work, from whatever work you're working at. Resign. Ae se alu atu se isi new applicant e apply le mea ke i ai. Nai lo lou faaopeopea ai lava i i, ma to'a ai galuega a le Malo, ma outou tau faaleaga ai i i. Ua ou fai atu lau tala leaga na ou vaai i foliga o isi tagata analeila. Ioe. O le alii lea Komesina o Leoleo, ia o lena. E pati, e leai ma se isi ou te vaai atu po o migoi mai foi le alii lea sosoa ma le faalausina lea na sosoo atu i le pito i luma, sosoo loa ma le Komesina. Na ave i ai lau vaai, po o le a se suiga i lau matamata i le tagata. Ioe. Ia, o lena. E le matagofie le atunuu e tautuana le mea tau o le usitai. Ioe, taua ia o le mea o le usitai, nai lo le tetee. O upu e lua na e sosoo o le tetee ma le usitai. Tatou faia la le usitai, ae tuu le tetee. O nisi saunoaga i le fono ai foi, le fono ananafi a le au tusitala, ia tasi na tagata malie solo. Tasi na tagata malie o le au tusitala. O tasi ia vasega e tatou te iloa lelei ai, ia le faaituau o tusitala. A e faaituau i le Palemia, sala lena. Faaituau i le Malo, leaga tatou te support le Malo. I le tamai mea, na, tamai mea laitiiti lava na sa nanunanu ai lava na fesili, na fesili ai i le, Tilotilo atu i isi, sole pei se, pei se high school leaver, pei foi le faatoa uma mai le high school. Ioe, ma sausau atu ma siana nanunanu, siana nanunanu, leitioa upu a le atunuu, e pe, ia, ta te fai atu le se tala fai mai se leaga e laitiiti, e laitiiti. Ioe. E vaai atu lava o le tagata, o le matua Samoa maoti. E vaai atu foi i ana, i ona taitai lea i totonu o le media, o tagata maualuluga ma lelei, faa-Samoa uma. Ae pa ea si ana mea nanunanu ana o ia. Vaai oe ia si ou afafine lea. Ou te iloa e matutua ai lau fanau teine. Ioe. Fai faalelei si au galuega. Fai faalelei. Fai faalelei si au galuega. Aua le faasoa mai oe i le aualii na e nonofo mai i le tou ofisa. Aua le teine sau mai le Observer. Ioe. A le molimau uma lava Samoa. Tasi lea nusipepa. Fata, Ryan, lau Afioga i le Minisita. Ia, aua o lou uncle e ana le pepa. O le pepa a le tou aiga. Ioe, Fata, fai sau fesoasoani i le tatou Malo. Fata Ryan, lau Afioga, lau fetalaiga i lau susuga Tuisamau. Ioe, Lau susuga Tuisamau, fai ae sau i si ou uncle i lana pepa lea ua tauvalea i nei tagata. Ioe. Nei a, nei a, so fe, ua galo ia te au lana, e lau ua ou toe sue atu nei lana, toe sau nei a lana, ua galo ia te au le mea lea na talanoa agai i ai, i le Observer. Oi, aumai le igoa Laauli. Galo le le mea na ave i ai. Ua ta fia fai atu lava, e ai ma oe le Laauli a le Malietoa. Mai nei ua uma ona faasaosao mea. E oo lava i le taimi na saunoa ai le afioga, na tanoa ai ma aumai le malelega a le afioga i le Palemia i totonu o le faatautoga. O au o le Laauli a le Malietoa. Mai na ave faapitoa foi lava le valaau a le afioga i le Palemia i lona itumalo. Faafetai o lau pule lea. Faafetai i le suafa Laauli a le Malietoa ua outou faaee ia te au. E ai la ma outou le igoa lea, Observer, le Observer. E follow ma outou le igoa lea. Ioe. So ia tou te ola le mafaufau i outou ava. Ioe. Outou ava. Tuu lo outou feitai. Ai ana outou le feitai, e toe tu mai le tagata na tou te mananao i ai. E leaga e le valea le Atua. Ioe. O mea e te fai e opposite ma le Atua ma lona finagalo. O le tou inoino, o le tou le fiafia. O isi tagata, koe koe afioki sole le feika. Ioe. Ioe. E te nofo lava i le faatautoga ma ou tilotilo, o lea ua avatu sao le upu, faafetai i lou itumalo i lo outou amanaia o sou faatauvaa, o le suafa, o le igoa. Tusa o lea ua faamatala atu i le atunuu, e le sou igoa. O le faaaloalo a lou itumalo, o le nofoa, e le sou nofoa. Ioe, o le nofoa o le atunuu. Taua ia si upu lea, la ou toe pai i ai masani na ou talanoa ai. O le upu lea o le nofo a alo. Samoa e tele na fenumiai tagata i le upu lea. Ae tasi le mea e te agai i le upu lea ua ou toe faamatala atu, o le nofo a alo. Ioe, e le se nofo i alo le upu. Tasi la lea mea e faasino ia tatou, lea foi na tala ai le, na faamatala e le susuga i le Papalii sa Fofoga Fetalai talu ai. Aua tou te taaalo i le nofoa lea. Aua tou te ta, oulua Minisita ia, aua te lua taaalo, aua tou te taaalo i le nofoa lea. E le se nofoa o au, a o le nofoa o ai? Ia silasila la tatou i le faatautoga. Silasila la outou. Ina ua alu atu le Malo mamalu o le Malo, le alii lea na le lotu i le lotu ananafi. E uma le lotu ae faatoa afio atu lana afioga. Ioe. O fea na alu i ai ia, fea na alu i ai le Ao o le Malo? O le nofoa lea o le, ioe. Tatou tilotilo loa i le upu lea, leaga e tele lava ina ou talanoa atu ai, a o lea lava e faaaoga e le toatele o tagata le upu nofo i alo. E leai se mea e tau o se nofo i alo. O le upu, o le nofo a alo. Ioe, e afua i le a? Le nofoa tonu lava la lea. Tusa o le upu na fai e ave i le au i faafeagaiga, aufaigaluega a le Atua ma ona alo. Nofoa, nofoi, e lua upu. Nofo a alo, nofo i alo. Nofoa, nofoi. O le nofoa lea ou te nofo ai i luga, e nofo ai i luga lou nofoi. Tasi lena tau e tau ai le noo o le tagata. O le nofoi, o lou nofoi. Lua la upu, nofoa, nofoi. Nofoa alo, o le nofoa e agai mai i ai alo, e faasolo mai i ai, lea na tautala i ai le susuga i le Laauli a le Malietoa ananafi. O le nofoa o Samoa e agai mai i ai alo ma fanau o Samoa. E le o se nofoa o au, a na o le nofoa o au na o le noo o au e saofai ai i luga. Full stop. A o e faalogologo mai la oe le te faaaogaina soo le upu o le nofo i alo. Aua e te toe faaaogaina. Na foi si au matafaioi lea o le vaevaeina o le gagana, o le kalama o le gagana. Ae alu foi la ia i latou na faaaogaina, na tusia le Tusi Paia. Nofoaiga a tupu muamua, nofoaiga a tupu e lua. O le a le upu na e faaaoga mai? O le nofoaiga. E le o se nofoa, o le nofoa. O le nofoa e atoa le nofoa e faasolo atu i ai aiga tupu. Nofoaiga tupu. E le o sau o se nofo i aiga tupu. E taua mea ia o le gagana ou te talanoa atu ai ia te outou. E le o au, pei ona fai atu, e le o se failauga, a o au o lou matafaioi o le kalama o le gagana. Ioe. Lea la ua ou fiafia ina ua talanoa ia le susuga i le Laaulialemalietoa. Ua emotional le alii ma aumai. O le nofoa lea, e le o so'u nofoa. Not a nofoi, it's a nofoa. Ea, e nofoa alo, e faasolo i ai i alo o Samoa. E le o se nofoi, e le o se nofoa e nofoi o lo'u nofoi na o a'u e nofo ai. Taua ia upu. Taua ia. Ioe. Lea la na fai mai le susuga i le Laaulialemalietoa, Samoa, o le nofoa lea ou te nofo ai, e le so'u nofoa. O le nofoa e faasolo i ai, e ese le manaia. O le nofoa a Samoa atoa. Lea foi la na fai mai le susuga i le Papalii i le nofoaiga talu ai. Aua, aua, aua tou te taaalo i le nofoa lea ou te nofo ai. E le so'u nofoa foi. O le nofoa o Samoa e faasolo mai i ai lea ma lea ma lea i lona taimi talafeagai. Ea, e sao pe sese? Ioe. Foi tatou lava ma fai lava ma fai nai a tatou faleaoga laiti. Ioe. Taua, ma e te fiu e te sue i Samoa te mea e te faaseseina ai lau tala lea e fai atu. Te fiu e sue po o ai le polofesa o le aganuu ma le la te le maua le mea lea. O le nofoa, o le nofoa e faasolo i ai alo o lea faafeagaiga ma lea faafeagaiga. Leaga o le upu na fau mo i latou e taitaia le galuega a le Atua. Lau susuga i le faafeagaiga, le faletua, aemaise le nofoa alo. Upu amata na na amata mai tupulaga ina ua taunuu atu le talalelei ma faufau lau gagana Samoa. Ioe. Lena, le isi la mea na taua e le susuga, o le matagofie o le saunoaga a le, mo le mea o le priority, priorities, faamuamua. O le faamuamua faataoto o le a? Leai lava se isi mea. Ae tasi le mea tatau leaga na ou faalogologo i le polokalame lea anapo, le alii foi lele o Pulotu ma le alii lea, na ou tulituliloaina le mea na aumai, le alii foi lele, o ai foi le igoa o le alii ulupoo lea i Ausetalia, lea sifi o faafia poto, ae le poto. O ai foi le igoa o le tagata? Mowat. Ia o la iloa lelei, a o le i, leaga lea ua omai fai mai ua leai se tupe a le atunuu. O fea tupe na folafola? E pau lava le mea, ou te le o mautinoa pe fia pasene le tupe na allocate mo le taimi puupuu lea i le taimi na taape ai le Palemene na, ma le taimi i oo mai le taimi nei. E i ai le certain amount of money na aumai e tuu i le Malo tausi e faaauau ai mea ia. Lea la ua fai mai le Malo tausi ua faasoloina uma. Toe le o se mea la, e le o lotea le tupe atoa a le atunuu, mea na a le Treasury ma le tamaitai Minisita o Tupe ma le aufaigaluega o le tupe, o le mea patino lena a latou. A le omai o le autaufaaleaga ia ma fai mai ua leai se tupe, e faafefea outou fai mai ua leai se tupe e fai ai le $2 miliona? Na tou omai foi, na folafola atu le miliona i le amataga, a tou omai foi, ioe. Fai mai le isi alii lele, a oti le ika i le tulai mai o le Laauli a le Malietoa e fai ma Palemia. Ioe, le alii lea na foi, na pavale lava lona leo i le taimi o le faatautoga. Ioe. Mataga ese ia mo le fia leo lagona. Ioe. Ua nei, sifi o mataga, leaga aisea, o le loto leaga silisili lea i le Laauli a le Malietoa. Tagata lea. Ua faamatagaina lava. Ioe. Matuai faamatagaina talu talu ai le mea lea. Mea o le fau, fau leaga. E tasi lea tagata na alaga i le upu lea. E le tupu le mea lea. E le mafai na tupu. E le mafai, e le mafai na, o fea mai tupe e fai le miliona. Tasi le alii, le alii o le po lea. Lea foi la na toe pese la na tama o le po lea. Ia ma le alii o Pulotu ona po Samoa. Aua tou te augatatā e matamata le aualii ia. Lelei lea o matamata, e tou te iloa ai tagata o lo o vevesi ai Samoa. Ioe. Mai lea ou te talanoa atu, o lea ou te counter-ina a latou, lea ou te, o latou e usu, e le tatau, le faapea la mai latou e tau faaleaga le Malo, ae matou nofonofo, ae ou nofonofo. Ioe. Leaga o lou tiute lea ma lou faiva. E faamanino ma faamalamalama outou Samoa. A, lea ua ou fai atu. Aua le vevesi fai mai ua leai. There was, you know, a special amount. There was an amount of money, a certain amount of money na tuu i ai i le Malo tausi mo lea certain time. Time to time, o le a lava le taimi na aumai, o le mea lena. Ae le faapea la aumai uma tupe a le atunuu uma mea uma o lo o i ai, la e fau ma soloi. Fau ma soloi tupe a le Malo, a o le tupe lava ia na allocate mai mo le mea, mo si taimi laitiiti lea, mea na ala ai na tau le faigamalo Fiame ma latou o le faigamalo tausi faaauau seia oo i le taimi e o ese ai. Ioe. Ia tasi la lea lea la. Pese, pese le alii fai mai limogi e le mafai ona tupu. Le i umi lava tatou vaai atu ua pei uma e agavale i ai le tamaloa. Ah. La e fao mai e saini le tupe e ave i le itumalo. Pe le atoa le tupe, pe le o atoa atu le $5 miliona. Ioe, Samoa, na tou te silafia mafuaaga o le le atoa. Na tou te silafia. Na tou te silafia. A ua, ua tupu. Ia lena. Ua fai ko ese le mea o le valo, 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 valo le gutu. So le, se o kaika foi o ka kau mafaufau e kau e ease off lata, ioe, kau isi laitiiti ia lata se i tau, peitai, e le i i ai e le i uma le faatautoga, ae, ia, vaai. A tou faafofoga mai ia o lata tone masani, ia sala ia i lena. A tauti ia o le i ai i le tone lea, lelei. Leaga i sea, o lou sao lea i lou atunuu. Ioe. Faamalamalama ni tagata o taumulimuli i au kau faasese. Limoni, Tuilaepa. Faalua na faiaina, ua tatau loa ona lava. Ae ua te luto e omai fafo i ma pepese ma faaleaga le faigamalo. Lea la le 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 i ulu lea. Moet. Fai mai ua leai se tupe. Leai se tupe e fai ai le poloketi le tai 2 miliona. Ae mai le isi aualii fai mai ana o e fai le kola ma le e tiga lava ona faamalamalama atu i le atunuu. E lelei le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ua faatino a latou fuafuaga ma latou folasaga na fofola atu i le atunuu. Lelei mamao. Tele mea ua faataunuuina, o pasese o vaa i Savaii. Ioe, o le sii o lea foi, o le faatuina o le $100 mo i latou lea ua outou o atu, fia tausaga o outou feagai ma tagata mai, ioe, e i ai le ia manaoga faapitoa o le tino. Leai ma se tou paupau na faia i ai. Lea faatoa tou feosofi atu nei taumafai faa 300 e match ai le $100. At least ua amanaia e le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i latou mamai. Mea na na ou fai atu ai i lau tau faitau atu ia latou e mamai. So le ae o palota i le HRPP. Ioe. Ou te iloa, le isi alii lea lea e feaofai mai le wheelchair lea na alu i ai ia le atalii o si au uo, le alii o Aimaasu, le atalii o Fineaso Aimaasu. Ou te amanaia leaga o si au uo, ia le alii o Fineaso Aimaasu. O lau teammate sa ma taaalo faatasi ma ma tautuaina oe Samoa i lau Manu Samoa, i le au a le atunuu. So ou te, I do respect you, brother. But o lea ou te talanoa atu, na sau luga le video na tuu mai e tagata. O si ou alo na alu i uta po o se mea o fia malu, Vailima, tuitui i le fale o le aiga, talanoa. E le i tuua, ae uu lava faapea le atutupe a le tagata ma talanoa i le tagata mai saofai mai luga o le wheelchair. Ou te ata la, o malamalama lau tama lea saofai i le wheelchair. Taimi uma na mai ma fealuai e le wheelchair, na fai e le HRPP se mea mo ia. Le mea sili na ou te ofo ai, a o tagata e le atoatoa le malosi tino. Ioe. Vaai. Vaai po o ai le Malo na tulai mai, faia le uluai mea mo outou. Pe $100, at least something beforehand. E le i ai se mea e tasi na maua e outou. Ia o lena. Ona ou toe foi mai la ia le mea lea o le faapea mai e leai se mea e leai se mea tupu. E le mafai ona tupu le mea, na leai se tupe e fai ai. Latou mai nei la e tautau mai le kola o ai si mea e lua na e tolu ai. Ae le i molimauina Samoa. E le i molimauina Samoa ni au tou folafolaga. Manatua foi o mea la tutu mai Samoa. O mea as we go along. O mea na fai as we go along. E le i aumaia se anavatau e le i faapea mai Samoa, o le mea lea faapea ma faapea, le taimi lea o le tausaga, o le taimi lea, leai. A o ia te outou le power, e leai ni folafolaga na aumai, na aumai lava faapea. Lea la ua tulai mai le Malo fou, ia, o le mea lena. Ave i le atunuu mea e tatau ona fai. Lea la ua toe manumalo le faatuatua i le Atua Samoa. Aisea? Talitonuina e Samoa ia folafolaga na fai. E ui ina le atoa atu le 5 miliona, 1 million or even half a million, that's a lot of money for one constituency. Ioe, that's a lot of money. Mo le nuu ma se itumalo. Why? Because it never happened before. Never. So le 500,000 la, o le matua tupe tele na mo se itumalo. Peitai, e uma e ua tapunia ia ona o le fevaevaeaiga na i ai. Toatele o itumalo, ua 3 miliona ua avatu. Ua taunuu, ua faataunuuina, ua fai atu le tala na avatu i autu. Fea la mea e ke savali fua limoni i luma o mata o le atunuu. Leai ma se isi e toe talitonuina oe. Leaga e te folafola mea tau faaleaga. E te tau faaleaga e leai se mea tupu. Lea foi la ua sau le alii ulupoo lea ma le leitio lea fai mai. O fea mea aumai tupe e fai le lua. A lea ua faamalamalama, faalogo mai ia te au. Ioe. Learn from me. Aoao mai ia te au. Lea la ua faatonu atu aulua. Ioe. O le tupe lea, lea ua faapea ua tau leai se tupe i totonu. Ioe. O le galuega a le Malo Tausi, o le faatino o le tupe galue accordingly, according to the money, the amount of money na allocate atu e le Malo for this certain time. Mo le taimi lea. A faapea o le tupe e 4 masina, o na tupe na aumai e faaagaga mo le 4 masina. Ae le faapea o le a uma uma, e le i faaaogaina foi i Fiame ma lana vaega, ia le tupe atoa a le atunuu. Leai. Mea gata ai le latou tago, mea gata ai le latou o le tupe na faatagaina mai e le Malo. Comprendo? Ioe. Understand? O lena. Ae te iloa foi na te lua malamalama. Leaga foi o oulua le te lua talai lua tagata lelei lua aoga. Ae lona pona la, e te lua augatata e tala, tautala i le mea sao. E le te lua mai taumafai faaleaga le poloketi i le 2 miliona, a lea fai atu le Minisita talu ai, ae tele toe tupe. O au tou anavatau ma folafolaga, o lo o lava ma totoe le tupe a le Malo. And that's the truth. O le mea moni ma le faamaoni lena mo lo outou silafia. Ae soia tou te toe ave tala sese i le atunuu. Ioe. Aua tou te toe ave tala sese i le atunuu. A ua tiga tele lou loto, a ua leaga tele lou mafaufau, do something else. Fai se isi faiga. A faapea e te le o malie i le mea na i ai i le taimi nei, fai se isi mea e te faamalieina ai oe. Ae aua te taumafai e attack le tagata. A lea ua ou tali atu ia te oe. Te le o faaleaga oe. A lea ou te fai atu ia te oe, fai se isi mea aoga. Nai lo le alu, alu, alu lou loto ma lou mafaufau i le Laauli a le Malietoa ma le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ioe. I te i ua tupu ae se mea ia te oe, talu talu ai, lou soona ita i tā fua. Ioe. No, faafetai i le Atua ua i ai se faigamalo e omai e avatu faleaoga mo tagata uma ina ia laugatasia ma savavali tagata uma i le fati o le pese, e tasi le fati. Tatou te usu uma ai. Ae aua le usu atu i le fati ae pa-o ese mai si au mea. Ioe. E pa-o vale mai si au mea e le, ia lena. Na pau la le mea e maua o le pa-o vale, o le ka e o lou gutu i se isi. Le tala moi lea te fai atu. Ke ua ka, e le kaga la se tagata ke lua tupulaga. Ae ka se tamaititi ia kalavoua. Ioe. Ia pe ka se toeaina la a fuli le lua ae ka lou gutu. O le mea moi lava le tala lena. Aisea? Leaga e le vale le taui o le tagata ola faufau ma le ola faamaualuga. Ioe. Ua tou te omai tou leitio i fafo ma fai lea, vaai leaga fai fai lea ia te au. E seasea au faatalanoaga se isi. Seiloga ou malilie mai le Kapeneta. Seiloga ou malilie mai le Palemia, seiloga ou muste. Ae le o i ai ni taimi faapitoa o le Palemia ma matou nei i fafo. Le o i ai ni taimi faapea, a mea ua atofa, a outou. O taimi uma, taimi uma, toeitiiti vaiaso atoa, toe tuu i luga. Leai ma ni tala lelei e aumai. Ioe. Na o tala leaga a tala tou te faatupu e faaleaga ai le mafaufau ma fiafia i ai a outou followers. Ai foi a alu atu lenei 5 tausaga. E pei ona ou fai atu, sa tatau ese lata fati e fai ua faapea ia ua uma atu le gasu. Ua uma atu. Ka fefe sole le uma atu le mea tu le, ae ua sili atu ona malolosi mea ia ua lau mai. Ia, o lena. La faafogafoga mai foi ou uso faasalalau. Ioe. Ia, o le tatou faiva. Ua ia la tatou te faavaivai i nei mea. Sa o le tala lea aumai. O le NPF le isi Matagaluega a le atunuu sili ona le faamaoni tagata na latou operate ina le NPF. Ioe. O isi ia tagata pito sili O isi ia tagata na latou ua maliu lava sia tama, maliu atu foi ia Papalii Sipano, ua ese foi tala ua agai pe fua faapena le maliu i le latou vaai. Pe ua fua faapena le latou, o le maliu lava o lea, ka fefe pe ana ou oti atu nei sole. Moi lava lau tala. Ka fefe pe ana pe atu nei si au pasi sole i le mea na faataotolia ai nei. Ka fio la e sole. Ia feni mea la te taotooto i le falemai o lea ki ka oko sole. Ka faitau atu ngai comments a tagata. E le i lelei sa'u vaai i le taimi na fai ai lou taotoga. But o le 2 vaiaso after the surgery, faatoa mafai ai ona ou alae i luga o lau Facebook ma ou faitau, ua ou te i lou tago atuga, ae lafo mai tagata ia te au le faiga o au e le fafine le Australia. A o lea e faitau le magalo ma le ola, le, ioe, le mai ma le magalo i lou ola. Ioe. Ua ou faafetai ai i le Atua sole. Ua ou faafetai ai i le Atua. Ua ai ana taoto ai la le gutu le, ailoga e faapenei ua, ailoga e faapenei ua. Ioe. Ae ua ou nofo lava ma ou mafaufau le Atua e, o le a le mea lea e te finagalo ai ou te faia? Ioe. Aua tou te faavaleaina tagata o le atunuu. A ua le tau lau o lou faamoemoe, ua e le Minisita, oe lea ua uma lau career i le Palemene, te le pai i se Minisita. Na o le Sui Minisita, na o le Minisita Lagolago lava na ou vaai atu sa i ai Rimoni. O e le alii ulupoo lea ma lau faatauga taavale lea e fai, ia, e te gata ia i ina. E te lua gata i ina. Aisea? E faagata e le Atua le tagata loto leaga. Ioe. E le faatupu laulauina, ioe, ni manuia i se tagata loto eleelea, loto leaga. Ioe. Mai foi i le tou taitai na e taitai ai nei. E fiu Papasitui e toe feausi i le vai mai alia lea. E fiu e toe feausi o lana term mulimuli ane na taumafai ai, latu loa litaea. E atoa i ai lata i le 90 tausaga lona matua. Ae vaai, ua le tau lau o le faamoemoe. Meaning, ua le o toe auai le finagalo o le pule aoao. Leaga foi ua outou nonofo ma faaigoa o le pule sili. Ua outou nonofo ma outou faaigoa o le taitai sili. E tasi lava le taitai sili o tatou, na o le Atua Silisili Ese. A ua outou nonofo ma faaigoa ai le tou tama. A o le tou tama foi, ke loga oe. Ana o au le e taulagi faapea tagata i le taitai sili, ua leva ona ou faasaoa. Vaai, sole, se aua e magiki o ka tino, ka ke faalogo atu e le sao lena mea. Ua te koe valaau au lena igoa. Ae le mafai na faasaoa e se isi, o ia e tatau na faasaoa, sole, kou le kiole i, aua i koe faagaga le upu e le o se taitai sili. Faaaoga lelei kou mafaufau. Ioe, faapena le ote le tagata e iloa le mone, a toe alu atu loa o le taitai sili faapea, sole, o oulua ia, se kao ia. Aua ne i lua toe faaaogaina le upu lena e le o au o se taitai sili, na o le Atua e sili. E valaau atu foi lava le isi alii o le hero ae ataata e fiafia i ai. E fiafia i ai. Ua a nei? O fea nei o fai i ai le taitai sili ma le hero? Ia na. Na o mea mataga lava mea. Ia. Ou te fai atu, o le moi lau tala lea fai atu. Ana faapea o au lea e taulagi mai faapea o le hero, pe taulagi mai foi o le taitai sili, na o upu faalelelei lava e fetaui ma tagata ia. Ioe. E faalua loa ona fai atu, faatolu e fai atu, vaai. Fai atu faatasi, lua ua lafa. Ae fai soo atu lava, aua ne i ou toe faalogo i le igoa na outou faaigoa mai ai au. Ioe. Aua ne i outou faaigoa au o le hero, a o la e faapea e vai atu e sau luma ni tala o se tagata. Na o fea o tala ia e masani ai le tatou atunuu. Ioe. Ita ta te faalogo atu ai e le talafeagai le mea. E le te faalogo atu ai e kikie ae le mea pei se a, pei se ma. A ua pei e se ai tagata pei ua fai ma mausa le fiafia o le taitai sili, taitai sili, o le hero, o le hero. Aue ka igoigo e. Aue ka igoigo e moni lava le tala. A na palasi mai o au e faalua loa faatonu e faatusa le kao o kou niumu. So ia ko ke le mafaufau. E le o au se taitai sili, tasi le taitai sili, na o le Atua. Ea, e manino, e sao pe sese le tala. Ia, ua ala. Ua ala. Lea na aumai e le susuga i le alii Palemia. O le auga atoa o mea ia ma fuainumera, e fia maua le 2/3 e suia ai Tulafono ogaoga pei ona i ai. Ae se i talia faamasinoga o lo o loma nei, said Laauli a le Malietoa. So e le ni au upu. Ae tasi la lea vaega e afua ai ona fai atu lau tala. Ana o se taitai, ana o se vaega faaupufai e latou te naunautai ia maua le numera lea right away, e talia vaega tutoatasi. Samoa faafofoga lelei. A na o se taitai ma se vaega faaupufai e naunau i le 2/3 lea, e o atu loa sui tutoatasi ma nisi o sui o nisi vaega, pau lava le latou mea e faapea loa, ia, o tatou upu foi na fai i lena taimi, ia, ae omai. Peitai, lea na gagana le susuga i le Laauli a le Malietoa, e ui mai le faitotoa, e tasi lava mo le... E sao ia, leaga na logo mai au nei i le aiga o si alii o Faalogo, na oo ai i le talanoa ma le Vaega Faaupufai. O le a le tala a le Vaega Faaupufai? Foi, foi e omai faatasi ma Tuuu. Le taua, le tasi la le mea taua Samoa, le mo le, e le o le quantity, but the quality. Le mea e feagai ma le vaega lea ua tulai itumalo mai nei. E le o le toatele, a o le quality o le amio lelei ma auala. Fai mai le tala a le Laauli a le Malietoa, vaai, e lelei lava ona outou ui mai le auala na ui uma Ale, Mauu ma Tuuu. O le a le auala na ui e latou? Na toe foi lava faamavae le HRPP, toe go through le by-election. No. O le auala la lena o lea e manaomia foi, a ua outou fia mai, ui le auala lena, ina ia mo le fairness. Mo le fairness. E sao. E kau sao ea tala ia e fai atu. Ioe. Se malie. E malie e faale tele. Ioe. Malie. Lea la ua fai mai, o lea fai mai e manaomia le 2/3. A la la mea na le grab ai loa le isi vaega lea. Ua outou silasila la outou Samoa, le mea o le taitai magafagafa, le mea o le Vaega Faaupufai e fua i luma, fua i tua, fua i luga, fua i lalo. Ioe. E fua faatafafa faasoloatoa ina ia manino ma malamalama tagata uma. Ae le o le faalogo atu lava la oso, la oso, oso loa. Ia, o lena. O lau fautuaga i leitio lea latou te lagolagoina ia le HRPP, o le tatau ona faamuta, faagata loa, e gata loa outou, malolo loa foi ma matou. Ioe. Ae le mafai ona matou malolo pe a tau solomua lo outou taufaaleaga. E mavae matou te le o talanoa atu matou i outou personal problems. A ua fia le tou taufaaleaga, e le gata ia te au, o nai uso i Niu Sila. A o tala tou te tautatala ai sole maniti o tatino, e leai ma se mea o nā mea e moi. E tatau foi la ona molia ai outou i nā mea tou te faia. Ioe. E tatau ona molia ai outou i nā mea tou te faia. E vai upu o le alofa, ioe. E se manaia o le faleaoga. E se manaia o le faleaoga lea ou te fai atua. Mai foi ou te le o fai atu, lea ou te otegia atua outou. Pe le o outou ni au fanau e sili atu lou otegia o outou, nei lo loutou taufaaleaga. O le otegia, e ese le mea tau o le otegia, ese le mea tau o le taufaaleaga. Ma le loko ua mumu saesae pei se afi mumu. Ioe. Ua atili na tou faapenei. Na uma ona tou o ma talai i le atunuu ua sui Samoa. Ua fuli le atunuu, ua fuli le atunuu. Ua tou fai mai ua lanu moana atoa le atunuu. Ioe. Na ona sau lava o le mea e pa le mea e le e oti le mea toe sui loa ma le tonu o tou pese ua totogi tupe, ioe, e le diaspora le Malo o Samoa. You are full of excuses. You are full of it. Ioe. A o le fautuaga, tuu nei loa. Sili le tuu. E tuu loa outou, tuu foi matou. Ioe. E tuu loa outou, tuu ai pea le aualii lea i Samoa. Tuu ai pea e fai ai pea latou. A o tatou, sui le tonu o lenei tausaga, lenei 5 tausaga o le a alu atu foi. Ioe. Atoa o Atoa o Samoa. Talanoaina, talanoa i ai le Palemia o Samoa i se fesootaiga lelei a Samoa e lua. Manaia ia o lau matamata atu i le faaaloaloga a le alii Palemia, lea na fai upu mai ai le failautusi le alii afioga ia Agafili. O ia lea na aumaia faaaloaloga. E le i ai, ou te le i vaai atu i le Kovana ma lona faletua, ae pei na o le Peresetene o le Senate, ia ma le alii o le Fofoga Fetalai o le Maota, o le Maota Maualuga o le Malo o Tutuila ma Manua. Maualuga faaaloaloga. A o le saunoaga o lea mea, leaga foi o le igoa lea na matou borrow ina, lea la e faaigoa ai le matou organization i inei i Amerika, taua o le Atoa o Samoa USA Incorporated. Ioe. Liko mea uma, resitala mea uma. O lo matou faamoemoe foi, ia, o lea sa fai le aso Toonai, le Aso Sa lea na uma atu nei le matou fono, ia, ma faaauau ai a matou galuega, ia, i le faatinoina, ia, o ni mea mo le community a Samoa i totonu o le Malo nei. I le matou te le o ese, ia, ona o le matou foi organization e taua o le Atoa Samoa USA, ia, e na te vaai lautele, e le na o Tumua ma Pule, ia, Apolima ma Manono. E afua mai lava i Manua seia paia i matou sui la e afio mai Tutuila ma Manua, ia ma tatou. Ae aumai foi malaga a Samoa, faapena foi o matou e lagolago. Faapena foi Tutuila Manua pe a i ai ni malaga faale-Malo e omai, ae matou te iloa, e le mafai ona le pai ai le matou foi, o le uiga lena o le Atoa o Samoa. Matou te taumafai lava e solisoli mulivae i le mea o lo o fai e lo tatou atunuu e sootaga lelei ai atunuu e lua. Samoa i sisifo, Samoa i sasae. Malo tutoatasi ma le faigamalo. Na au la i ai saunoaga a le alii Palemia. Manaia ia o mafaufauga vaai. Fai mai le isi mafaufauga atamai, o le tupe o le currency lea e faaaoga i New York, e maua i mamao i Niu Sila. Na o le 30 minute te oso ai i le vaalele e maua i Fagatogo. Pe afai e a, e osiosi feagaiga o aiga ma Malo e lua. Le gata ina aumai, le isi ana example manaia i lau faalogologo, o le mea o le talo. Ioe. Atonu e le o mafai ona faigata na aumai lea o le tatou talo i Tutuila, fisi e Tutuila, tuu pepa, taro chips, aumai lalo o le property, ioe, o le a foi, o le a le tau, o le product, o le product of American Samoa. Ala e tietie faatasi mai ma tatou, le Malo Tutoatasi. Ea, e manaia lena mea. E ese le mau mafaufauga o le taitai. Ioe, le tagata lea tou te fai mai e le iloa fai se Malo. O le tagata lea tou te fai mai e leai ni ona faailoga. Ae faalogologo la i mafaufauga e aumai mo le atiae o le atunuu. Nobody can beat that. Nobody. Ioe. Ma ua ou talitonu faafetai i le Atua i lau tofiga. Ua e totofi tonu le tagata ua e tuu i ai lau meaalofa. O le a le meaalofa? Mafaufau fetuunai o le gagana. E le maua e Fiame, e le maua e Tuilaepa. Ia lea la na matua ifoifo le aufaigaluega a le Malo ananei. Ioe, ae aumai, aumai le feau, le gagana tuusao, le gagana matagofie, e ulugofie i loto mafaufau ma agaga. Ioe, e manaia. Ia o lena. A o le Malo foi lenei, o le Malo o Amerika. O le Malo e omai i ai tagata o Tutuila ma Manua. O au e tatau ona ou alu i Niu Sila ma Ausetalia. Ioe. Leaga foi na e agai i ai, o i nei foi la e sao ai le upu, o ou paia, o ou sa ma faiga Samoa e afua mai le tai samasama o le Tuimanua seia paia Fili ma Puletuu na tauilo ai Malo. Atoaga na o Samoa. Samoa atoa, atoa na o Samoa. E le o i nei la tatau ona ou sau i ai. Tatau ona ou alu i Niu Sila na pei o i ina lava e agai i ai tatou le Malo Tutoatasi. Ae ou te faafetai i le Atua i avanoa ua fai ai au ma tagatanuu o lenei atunuu. Ioe, ua ola ai lau fanau, fananau ai a latou fanau. Ioe, a ia se tamaitiiti a i ola ae faapea e le o i ai se Samoa. Ioe, se tamaitiiti a ou ola ae ola ae se tamaitiiti o lau fanau faapea e le o i ai se Samoa. Ia, e toe uma ai lava le malosi o le toeaina e le i tuu ifo i le 6 futu. Ioe. Leaga o le feau tele, o le galuega tele, o le galuega masani e tulei pea i taliga. So lea outou, e le o outou ni Amerika. Ioe. Tusa pe na outou fananau i le atunuu nei. Ioe. Aisea? Leaga ana leai lou Samoa e tou te le fananau i le atunuu ese. E le naua, matua uma o le feau le monoti i taliga o tatou fanau. O le a? We are Samoa. O au, o oe, o tatou, o tagata Samoa. We are proud to be Samoans. Ioe. Ua lava lau tautua mo oe lenei afiafi. Lava lau tautua mo oe lenei afiafi, lea ua vaai atu ua savali i le 2 itula ou tulei atu ia se tautua foi ma se auaunaga. I le agaiga o le sa ma le vaa o le tatou atunuu o lo o tulei nei. Fai mai upu o Samoa, lau Afioga i le Alii Palemia, e poto le tautai, ae le atoa i'a o lona vaa. O le fautuaga, don't be afraid to make mistakes. Aua le fefe. Faaalu lau polokalame, o le a le mea ua musumusu nei le Atua, aumai. Aua le fefe e fai, e faasao ai le Atua i le taimi sao o le Atua. Ioe, leaga o mata nei a le aulokoleaga, o le a faasagasaga atu. Manuia tele ou faiva lau Afioga i le Alii Palemia o lau Kapeneta, lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai ma le Palemene. Le Taitai o le Itu Agai ma lau tou foi taupati mai, ia lau Afioga i le Tamaitai Fiame ma le tou toatolu, ia o lena, talia mea ua tulai mai. Talia lo outou faiaina ae sagai ane ai o le tai. Lagolago i le Malo o lo o tulai mai nei. Ae aua ne i o tatou faufaua ni mea e faafaigata ai ona see le sa o lo tatou atunuu. Manuia tele Samoa, e afua mai lava i mauga tetele, e afua mai lau Afioga i le Taitai o le atunuu, lau Afioga i le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo, o le Sui o le Fono a Tofia, e a outou Afioga, le Malietoa, Tupua Tamasese ma le Papa ma outou Masiofo, ia tainane foi lau Afioga i le Alii Palemia totofi o Samoa, ia ma lou faletua ma lau Kapeneta, ia ma le tatou Malo. Manuia foi le Atua i a outou susuga, i a outou afioga i patele, outou susuga i faafeagaiga, toeaiina faatonu ma toeaiina seia oo lava i le vasega o faifeau, o sea ma tausi Matagaluega, o epikopo ma faifeau so o se Ekalesia Kerisiano i totonu o le tatou atunuu, taitai o Matagaluega, taitai o nuu, aemaise taitai o aiga. Alofa tele atu le tautua a lau siufofoga o le taeao fou, o lau tou auauna masani, Tuilaepa faafetai Liosua, ou te faatofa faasoifua atu ia te oe Samoa le atunuu pele. Soifua.